ويهدينا إلى سواء السبيل ويوفقنا إلى قلوب من الصالح. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل. وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين ولا الضالين. رحمك الله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين وذكر الذاكرين رضي الله عنهم وعنكم عن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الفصل الخامس في الشكر. Ini pasal yang kelima pada menyatakan syukur. Nah, ingin situ dahulu semalam lah kita sambungi, yaitu di halaman 241. Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat taufik, hidayah, dan inayahnya. Kita dapat kembali berkumpul bersama-sama bersilaturahim. Alhamdulillah, kita kawa lagi meneruskan pengajian kita, syukur alhamdulillah. Mudah-mudahan berkat kita hadir di majelis yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa dua ibu bapak kita dan keluarga kita. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita, mensehatkan badan kita, meluaskan rezeki kita yang halal. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat dunia kita dan hajat akhirat kita. Amin. Mudahan kita mati husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Telah berkata si pengarang kitab, Al-Faslul Khamisu fi Syukri. Ini pasal pada menyatakan yang kelima, yaitu bab syukur. Nah, kita belajar syukur artinya belajar berterima kasih kepada Allah. Ya kah? Nang nikmat seluruh batang tubuh kita semunyaan nikmat Allah. Sehat, nikmat Allah, dan sebagainya. Dan itu kita latih, yaitu syukur ini. Nah, ketika kita melaksanakan syukur ini, di sinilah kita dapat martabat yang sangat tinggi di sisi Allah. Nah, jadi ini ngarannya amal batin. Iya kah? Jadi dipelajari dulu, diamalkan. Lalu bagamat kita malah melatih, iya kah? Nah, bagamat kita malah melatih. Iya kah? Melatih bagamat. Nah, bab syukur ini. Nah, kayapa syukur zahir, kayapa syukur batin, kan kaya itu. Jadi syukur zahir ini tadi melaksanakan perintah-perintahnya Allah. Nah, itu tuh. Jadi syukur batin ini tadi merasa, ya, merasa bahwa semunyaan ini tadi, perbuatan ini pertolongan Allah. Nah, itu. Model kaya itu aja. Nah, itu di antaranya, ya kah, bab nang kelima ini kita belajar syukur. Nah, ini nang sangat penting di dalam jiwa kita, di dalam hati kita, handaklah selalu kita tanamakan masalah syukur ini. Nah, apa jar sidin? Adapun syukur itu, yaitu martabat, artinya pangkat. Nah, yang tinggi ialah, yaitu terlebih daripada sabar. Sedangkan sabar semalam tinggi di sisi Allah. Tapi ketika kita ini tadi syukur, di sinilah martabat nang paling tinggi pulang kita dapat. Nah, ini. Kan ini amal batin. Iya kan? Nah, jadi kita belajar ini, belajar ngarannya amal batin. Iya kan? Padahal kadada kelihatan amal batin. Tapi ketika kita ini tadi handak membagusi hati kita, ya kan? Ketika kita handak bersyukur kepada Allah, ya kan? Mengapa? Mengerja, artinya bahasa kita ya terima kasih. Nah, itu. Terima kasih. Dan daripada segala sifat yang kepujian yang telah tersebut dahulu itu. Kan jadi apa-apa semalam, ya kah? Mulai awal taubat, ya kah? Imbah itu pulang takut kah? Khauf, ya kah? Nah, imbah itu sabar, qanaah, ya kah semalam? Nah, itu ketika syukur ini pulang pangkat ini, ini sangat tinggi jar di sisi Allah daripada pembicaraan nang terdahulu tadi. Nah, ya kah? Daripada pembicaraan nang terdahulu tadi. Nah, kada gampangan pula. Nah, jadi firman Allah Ta'ala. Nah, ini. Disyukur tadi. Apa jar Tuhan? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ya, surah Ibrahim ayat 7. Artinya, jikalau kamu syukur akan nikmatku, nah, niscaya aku tambah akan kamu. Nah, ini janji Allah kepada kita. Ya kan? Tabila kita tah dapat nikmat lalu bersyukur, nah, itu janji Tuhan akan ditambahi. Kan ini. Maka nikmat Tuhan sadayau, ya kan? Di antaranya nikmat sehat ini. Nah, kada gampangan. Dibawa menuntut ilmu misalnya nih, itu ngarannya mensyukuri seluruh batang tubuh. Anggota tujuh seperti mata, talinga, tangan, batis, parut, paraj. Itu kalo semalam anggota tujuh. Semunyaan batang tubuh ketika kita melaksanakan ibadah, di situlah mensyukuri ngarannya. Nah, alhamdulillah kalau kayak ini nah kita kada gampangan, artinya anugerah Tuhan untuk dijadikan Allah ketika ini kita di dalam menuntut ilmu. Nah, itu nang disenanginya tuh ketika Allah maandak kita di tempat yang mulia ini. Itu nang disenangi. Kada nang ketika kita kawa menuntut ilmu tuh kada. Kita ini la haula wala. Nah, itu adab tuh. Itu itikat itu kan. Nah, jadi itu. Ketika Allah menghendaki kita duduk di majelis ilmu, berarti Allah, nah, menghendaki kita di dalam syukur ini. Nah, itu. Dan alhamdulillah. Maka janji Tuhan, "La azidannakum." Pasti aku tambahi, ya Tuhan. Ya, nang kita menuntut ilmu, menuntut ilmu, lalu bersifat kena ada nang sifat-sifat ini tadi, di antaranya zuhud semalam, ya kah? Nah, apa, mengutamakan akhirat. Tapi bila orang, jar Rasulullah, mengutamakan akhirat, ini akan diberi Allah nur hikmah. Sudah liwat kita belajar. Sudah. Masalah zuhud tu lah. Sudah rasanya zuhud, sudahlah. Hah? Akan diberikan oleh Allah, ya kah? Hikmah. Artinya ma'rifatullah kepada Allah. Sekurang-kurangnya ma'rifah di dalam kitab kita semalam belajar sifat 20, meyakini bahwa Allah Ta'ala itu Tuhanku. Kan itu kalau semalam. Itu. Kan yakin itu artinya ma'rifah. Nah, itu tak. Yakin kah? Lalu kita belajar sifat 20 ini, itu jalan ahli sunnah wal jamaah. Ingatakan banar tuh. Tapi bila orang kada belajar dasar ini, berarti kena bukan ahli sunnah wal jamaah. Kan Nabi ada bersabda, jar Nabi, umatku ini terbagi kena 73 ialah golongan. Satu nang selamat. Kan kaya itu kalo. Nang lain 72 finnar, ini Nabi nang memadahkan, finnar, masuk ke dalam neraka. Lalu kita ini beisi datu kita Kalampaian. Kada gagampangan. Luar biasa anugerah Allah kepada orang Kalimantan ini, itu luar biasa. Hendaklah kita syukuri. Tapi sekarang ini banyak terlupaakan karya-karya beliau. Padahal sidin lagi bahari kadada medsos, yaitu orang nang sudah terkenal di negara Islam lain. Kada gampangan. Hebatnya sidin. Itu Sabilal Muhtadin itu luar biasa karya sidin. Nah, iya kah? Apa? Mengisahkan supaya sah dalam beramal ibadah. Fikih kita. Mbah itu ada sidin mengarang Tuhfatur Raghibin, itu khusus untuk tauhid, untuk i'tikad. Nah, supaya sidin meninggali anak cucu ini supaya jangan tersasat. Kacak mati ini. Nah, gitu tuh. Di antaranya di situ sidin bepadah, hendaklah kita, kada ingat ulun, ada tuh mencatat semalam tuh di Tuhfatur Raghibin itu. Dibahasakan bahasa sidin, yaitu di sidin apa, jaga iman, jaga iman. Kaya di antaranya menjaga iman di situ menuntut ilmu, ujar sidin ada itu. Nah, itu di antaranya. Tapi sekarang ini kitab-kitab beliau jarang. Nah, ini kita melupaakan akan sejarah. Padahal sejarah ini yang sangat penting, ya kah? Sejarah ini. Nah, ganal tuh kitabnya, kita alhamdulillah tamat pang belajar itu. Sabilal Muhtadin kandal itu jaka ditulisakan nang kaya ini berapa biji kan. Biar bahalus tulisannya, ganalnya kaya ini, ayo. Tulisakan nang kaya ini bisa bapuluh jilid dah sudah. Kada gampangan. Ini untung kita ini. Nah, jadi di situ sidin maanuakan di antaranya kita wajib belajar sifat 20, sebab ini dasar. Nah, sebab ini ambilan, ya kah, i'tikad. Nah, ya kah, nang sampai bujur haja kadada di zaman Rasulullah. Tapi ketika bagian-bagian ini berguru-berguru ini sampai ke para sahabat. Kan jar Rasulullah, nang salamat kena, ya kah? Jawaban para anu nih, nang mana kena nang salamat itu menurut aku dan menurut sahabatku. Nah, ya. Ya, urang bahari itu maambil sanad tuh ya nang berhati-hati banar. Kada nang sembarangan belajar, mau beguru ini, guru ini, guru ini, sampai kepada sahabat, sampai kepada Rasulullah. Ini kacak mati. Sekarang ini banyak pelajaran, oh, macam-macam, ya kah? Nah, ada kita ahli sunnah wal jamaah, para sahabat bujur seberataan, bagus seberataan. Nah, sebab Al-Quran ada menceritakan, ya kah? Allah ridha, mereka pun ridha. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kan itu. Nah, jadi harus kita begamat ini. Kan zamannya sudah kita ini. Zaman terbalik. Quran, hadis, tapi anda paham tu salah. Iya kan, banyak udah orang ini. Urang nang bujur gawian bid'ah di zaman Rasulullah kadada. Sabarataan kita tapakai bid'ah. Mereka pun tapakai bid'ah. Amunnya handak mangaji, mbah Al-Quran ni bid'ah. Nang dibacanya tu bid'ah tu. Hadis gin bid'ah, sabab di zaman Rasulullah kadada lagi. Ya. Amunnya inya paham aturannya, inya nang marasa. Ini kada, kada tahu inya. Dibagi pulang bid'ah hasanah, bid'ah sai'ah, ya tu kada paham jua, antik jua leh. Antik nang kaya ini. Qurannya ini, hadisnya ini, padahal samunyaan bid'ah itu. Mbah, ya kalau kadada, kalau Quran di zaman Rasulullah tu kadada. Nah, ayo. Tapi kan bagus kalo tah, jadi lagi itu mana ada tahu. Apalagi Quran bahari, bahari itu Quran kadada batitik, kadada babaris, kada. Nah, ayo. Kawa lah kita pinandu. Kadada batitik. Kada babaris kaya sya. Nah, bridging aja tuh, tabawa, tabawa sa kena. Ya. Kaya dot, kaya so itu ada tandanya. So, ya kah, do, nah, lalu nyaman kita. Kaya zal. Itu kaya dal aja seberataan. Ada situ, ya, kaya nang ini tadi. Ya kah, la in syakartum, la in syakartum la azidannakum. Kan kaya zai tuh tabawa, tabaca raai kena. Nah. Nah, jadi ini, yaitu ada baiknya. Nah, jadi kita ini, jar apa, jar Datu Kalampayan, anu, itikat ini nang perlu kita jaga, kacap mati kita. Ya, nang sidin menyamai itu, ya, nang mengarang kitab tu. Jadi karya sidin tu nang sangat besar bermanfaat. Tapi kita orang Kalimantan bahanu, ya tadi tah, kurang berminat. Nah, ini bahaya ini. Kada bersyukur, lalu macam-macam masukan. Padahal sidin sudah, nah, ini fikihnya, nah, ini itikadnya. Kan kaya itu, kitanya banar aja lagi. Mudahan kita selamat lah. Amin. Allahumma amin. Untung kita. Kada gampangan. Berapa ratus tahun sudah sidin meninggal, kadada kalau lagi di Kalimantan gantinya nang kaya sidin. Artinya besarnya sidin. Hebatnya sidin. Nyaman kalau punya paham kaya itu. Lalu ziarah wadah sidin tu takzim kena. Kalau nyaman ai, hapuk ai. Tahu urang ini besar. Inya kada tahu kaya itu, ziarah-ziarah ai. Nyaman punya tahu. Nah, kita kembali ke kitab tadi. Ini janji Allah kepada kita, ya kah? Jar Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Tabila ikam tu pandai bersyukur, nah, nikmatku niscaya aku tambah akan kamu. Ini janji Tuhan. Nah. "Wala in kafartu inna azabi lasyadid," jar Tuhan. Dan jika kamu kufur, yakni tiada kamu syukur, niscaya aku hilangkan daripada kamu akan nikmat. Nah, karena bahwasanya siksaku itu sangat sakit, ya kah, pedih. Nah, mudahan kita selamat lah. Amin, Allahumma amin. Dan macam-macam kalau syukur, di antaranya tadi paling nyaman menuntut ilmu. Sebab kita terbukaan ilmu lain-lain kan kayak itu. Misal benar aja tuh. Nah, ini amal batin ni lah. Dari hati kalau tuh. Lalu awak ini kena menggiring inya. Nah, kayak itu tuh. Menggiring inya. Ya kan nikmat banyak kalau di antaranya kita kan rajin duit, padahal sehat ya jua ya. Banyak mata kau melihat apa semuanya tuh. Nah, bila kita dapat rezeki nang banyak, hendaklah kita sisihkan, nah, untuk ilmu, untuk ini, untuk ini. Itu ngarannya mensyukuri nikmat Allah. Kayak itu benar aja. Kayak itu benar aja. Apalagi nikmat sehat. Maginnya, kada paham nih ya nang aneh. Ya, baik rono rini, jar urang Jawa, rono rini sedino, ya kan? Situ kamari sehari-hari. Nah, padahal ada waktu-waktu nang bermanfaat, ya lah. Seperti majelisan misalnya, taparak aku nah ruginya pang kada turun. Nah kan kayak itu. Masalah amal maamalakan kita serahkan kepada Allah. Nang penting menuntut dulunya kaya itu. Kada menuntut, nya kena terbuka aja, kita begamat, begamat kenanya kaya itu. Tuhan sudah berjanji tadi. Iya lah. Artinya itu kan termasuk zuhud jua kalo, mautamaakan akhirat dah. Ini zuhud semalam artinya mautamaakan akhirat. Jar Rasulullah, tabila urang zuhud itu Allah bajanji, Rasulullah bajanji akan mendapat hikmah. Nah, apa? Ilmu ma'rifah. Itu ada sudah. Anu, ada ya, anu banar ai di zuhud tuh, bab zuhud tuh babuka. Nah, ya. Nah, jadi di antaranya etikat nih harus paham kita wajib fardu ain nang 50 aqaidul iman itu. 50 aqaidul iman tuh harus kita ini tiap kepala harus paham gitu. Nah, dihafal. Imbah itu dipahami pulang, belajar pulang 50 aqaid ini. Ini jalan ahli sunnah wal jamaah. Nah, itu jar. Kaya itu tuh. Ya, orang bahari itu behimat belajar sifat 20 itu. Nya 50 aqaid di antaranya, munnya di kitab kita tuh ada pang bertambah 63. Itu ada kita belajar semalam tuh ada. Itu tambahan ya. Nang pertama apa? Wajib bagi Allah sifat ya kah? 20. Kan itu kalo. Nang lawanannya artinya nang mustahil lawan Allah 20. Nang harus satu, berarti 41. Syahadat dua buting. Ya kah? Syahadat Rasul pulang. Nah, nang wajib bagi Rasul empat. Nang mustahil empat. Nang harus satu, sembilan. Gabung 50 aqaid. Nah, ini wajib kita mengetahui. Nah, ini kita belajar sudah semalam, alhamdulillah. Nah, ada gampangan tuh. Begamat banar ya lagi maingatakan, maamalakan ya itu banar aja lagi. Itu kada kawa hilang tuh di dalam anu nih. Sebab itu mengalir terus, itu kan ma'rifah, artinya kenal kaya ini nah. Barang disifat barang jua kan. Kan kaya itu kan. Nah. Udah semalam aja. Masak banar rasanya, masak banar. Mudahan ai kawa nang batarusan tuh. Artinya Allah Ta'ala menolongi kita kawa maamalakan itu banar aja lagi. Nah, itu di antaranya. Anda tuh kita kalampaian lah. Untung banar. Itu ngarannya mensyukuri kita lawan datu. Mudahan menyebut-nyebut nah, sidin, kisah sidin, mudahan kita bertambah-tambah rahmat. Amin. Allahumma amin. Untuk Dan firman Allah Ta'ala, "Wasykuru li wa la takfurun." Ya Tuhan, Suratul Baqarah. Artinya, syukur oleh kamu bagiku. Nah, ya kan? Dan jangan kamu kufur. Nah, ya kalo. Tuhan menyuruh banar. Syukurlah ikam. Oh, baik. Jangan ikam kufur. Dan firman Allah Ta'ala lagi, "Wa sanajzisy syakirin," ya Tuhan. Dan lagi akan aku balas akan orang nang syukur itu dengan beberapa pahala yang amat besar. Nah, ya kan? Kada gampangan rahmat Tuhan dapat kita. Nah, ini untungnya. Bahasa kita kampung pahala. Nah, tabila orang bersyukur, Allah sayang. Kaya itu. Tabila sayang tuh kan berapa lagi balasan. Kada terbatas lagi. Untung lah. Tapi kita maandaknya ini banar, itu banar aja. Ya kita begamat kaya ini. Bah, kada sabar pulang ya kalo menjalanakan syukur nih. Kada kawa jua. Padahal ini tinggi lagi deh pangkat daripada sabar tadi. Lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-ta'imus syakir bi manzilatis shaimis sabir." Nah, ini. Nabi anu, apa jadi pada pangkat-pangkat nih. Jar Rasulullah, pahala orang nang makan yang syukur itu pada manampati pahala urang nang puasa yang sabar. Nah, ya kan? Urang nang puasa tak sabar kalu inya. Kita makan syukur. Nah, ibalah. Ini ganal makan lah, ya makan tarus tak. Nah, kada ingat pulang puasa, luput jua pang pulang. Ih, bulan puasa aku hakun makan jar. Padahal puasa wajib nih, itu luput kisah. Napa mendangar hadis nang ini? Urang nang makan syukur kan kaya itu kalo. Pas puasa, bulan puasa wajib, anu, makan inya, ini bersyukur aku jar. Nah, iya. Salah paham nang kaya itu. Inggih. Namanya ini pemahaman kena dimasukakan Tuhan ka neraka, kena masukan sidin ka drum. Nah, napa aku Tuhan jadi masukan ka neraka? Aku jar Tuhan kada masukan ikam, aku masukan drum. Nah, ya itu sama tuh. Nah, itu dah. Dibisuakan sidin. Menelpon tadi. Mamanya kenapa menelpon nih? Lain, lain mamanya. Ini anu sidin. Nah, ini nih. Kada kawa mendangar sidin. Nah, jadi Nabi lih mana? Kan nyaman banar kita ni lah. At-tha'imus syakir fi manzilatis shaimis shabir. Artinya daripada nang tinggi pangkat syukur atau daripada sabar, ya kah? Kada gampang urang puasa tu sabar. Mana sabar ya makan tu. Nah, bakal balapar. Sabar manahani lapar. Pahala orang nang makan yang syukur, kan ya kah? Makan yang syukur itu, nah, pada menampati pahala orang nang puasa yang sabar. Nah, bisa makan tarus nih lah. Nah, bagus aja makan tuh. Nah, bismillah, alhamdulillah. Nah, itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yunada yaumal qiyamah, liyaqmil hammadun, liyuqimil hammadun, fayaqumu zumratan fayunsabu lahum liwa'an fayadkhulunal jannah. Qila, wa manil hammadun? Qala alladzina yashkuruna Allah ala kulli hal. Nah, ini Nabi melajari lawan kita. Apa artinya? Disuruh pada hari kiamat, artinya dihalau. Kaya kita mahalau itik tuh. Nah, ya, nah, dihalau pada hari kiamat, diarahakan. Ya, kalau kada gampangan kala. Supaya berdiri bangkit segala hammadun, yakni segala orang nang memuji akan Allah Ta'ala. Ini semunyaan orang nang memuji akan Allah Ta'ala dihalau. Oh, dibangkit tadi. Berdiri semuanya. Ini khusus. Maka berdiri mereka itu dalam satu terhimpun. Nah, gulungan nang memuji tadi. Maka diberikan bagi mereka itu satu panji-panji. Maka lalu masuk mereka itu akan surga. Nah, maka sembah orang bagi Rasulullah, dan siapa hammadun itu ya Rasulullah? Nah, ditakuni tadi. Maka sabdanya, nah, Nabi menjawab, itulah mereka yang syukur akan Allah Ta'ala atas sekalian kalakuannya. Nah, lah. Ya. Tingkah laku kita nih, hal ihwal kita nih, ini hinggan menandakan bahwa kita itu tadi, nah, selalu bersyukur. Oh, aku diberi mata, nah, mensyukuri mata. Ya, yang kita belajar semalam, yaitu adabnya. Kan kita kada paham syukur nih. Adabnya semalam berapa? Kan tabila katuju melihat nang haram, ampih. Kalau kan itu kalo. Ya taubat tuh pemulaannya, ini kan amal batin nih kita pulang. Bukannya semalam amal jahir kalo. Ya nang bagamat, nang bagus pulang. Ya nang dibawa melihat kitab. Talinga, ya nang badadangar pulang. Ya kan? Tangan, parut. Nah, jadi menuntut ilmu ni mensyukuri segala anggota tubuh. Hah? Maka ini, jar Nabi tadi, di padang mahsyar kena dikumpulakan orang nang hammadun ini. Nah, bakumpul kena di halau orang nang selalu mensyukuri tadi. Iyalah, sekalian kelakuannya. Sekalinya orang ini tadi, nah, iyalah, apa, masuk surga, iya kalo tadi. Satu panji-panji, maka lalu masuk mereka itu akan surga. Ngalih pang kita lah. Ya, nang begamat pang kita latih. Yang syukur jahir, ya, kaya itu kalo. Nah, asalnya aku mensyukuri talinga, aku mensyukuri tangan. Kaya itu banar aja udah. Nah, jadi amal zahir itu ketika kita dengan ilmu berarti jadi amal jua. Bahasa kampung jadi bepahala. Imbah itu belajar pulang hati membagusi, membagusi ini, ya lah. Nah, kada gampangan kalo. Nang kaya zuhud tadi aja dulu, yaitu banyak mengutamakan akhirat. Nah, zuhud, zuhud tu kelawanannya toma, kalo. Toma, kita tabiat manusia ini mulai lagi lahir sudah toma. Baiti aja pian kakanakan tuh. Ambilnya mainannya sadikinya tu pang. Nah, artinya dihiku aja nya. Makanan handak banyak aja tamakan gin kada, itu sifatnya sudah. Nah, lalu kita kaya apa supaya kawa? Nah, lalu belajar, lalu dilatih. Itu banyak malatih itu nah, itu ngarannya kita baamal batin ngarannya. Nah, kaya itu banar aja. Mun kada dilatih, kada harapan kawa. Zuhud ini, ya kah, sabar ini, syukur ini, kan kaya itu. Nah, jadi kita belajar ini ngarannya amal batin nih. Tapi tuntung itu kena rajin urang bahari tu kaingatan rajin para aulia-aulia Allah. Nah, sebab makam-makam ini mereka sudah jalani. Kaingatan Rasulullah ini urangnya. Oh, kaya itu. Nah, di urang bahari kaya itu. Dirasuk urang rajin. Nya belajar sifat 20. Lalu kawa maamalakan nang apa-apa ini tadi, kadada lagi surang, nang ada berkat Rasulullah. Kan urang bahari kaya itu aja hinggan berkat Rasulullah. Nah, itu. Kada nang saurang tuh, aku Nabi, aku Muhammad, kada nang kaya itu ah. Heeh. Banyak jua kalo itu, hati-hati itu pelajaran itu pas aja jua, tapi kan harus paham. Aku batubuhkan Muhammad, tapi kada sing sembahyangan. Maulah. Luput gala. Hati banyak rigat lagi. Ya, nang wajib taubat kalo tu. Nah, jadi jalannya ini. Ada ini kita kada tahu mengaji itu aja, ya, nang bingung mandak. Lalu luput deh. Ada kita kan betata nang bagamat kaya ini. Nah. Banyak kalo urang nang sabalahan. Oh, jar kada usah dengar, aku terapi inya. Oh, terapi lah, kaya apa lah. Ini batubuhkan anu lagi sifatan. Yang itu kena surat Tanazul kena, nah, hanyar aku kawa baibadah. Allahu Akbar haratnya. Nabi tuh, bayang sampai bangkak ranai. Ini banyak banar. Dipaham jua. Amal makrifat jua itu. Iblis pang harat banar amal makrifat. Mulai bahari berapa puluh ribu tahun. Ya apa? Tapi iblis tu jar kada kawa menyerupai ke syariat. Nah, di sini. Nah, jadi kepiantarannya syariat. Jadi awal makrifah, ujungnya syariat. Jadi syariat pulang bamakrifah. Nah, jadinya baputar kaitu. Heeh, artinya senyawa ini. Kaya kita aja nah, awak mun kadada roh, kada hadapan kan. Nah, kaya itu kan aja. Jadi harus mengaji seberataan. Kaya kira-kira nang kaya itu inya tapakai pangrasanya tuh sampai. Kacak mati, kada sing hancuran. Mau. Maka dasar bujur. Itu dikacak dasar bujur. Ilmu tu dasar bujur. Iblis gin kada kawa badusta masalah katuhanan ni. Apa itu? Tapi hati-hati tadi. Gara-gara kada pinandu. Ya lah. Nah, gara-gara kada pinandu banar haja lawan Rasulullah. Kaya itu kalo? Heeh, Nabi Adam diciptakan jar Tuhan, hormati, kan kaya itu kalo? Dilajari, artinya tahu Semunyaan hibat kalu Nabi Adam lah. Lalu disuruh. Nah, ketika disuruh ini merasa besar. Nah, ini bahaya. Ham, ayo. Kada pinandu bahwa nang dikandung Nabi Adam tadi, nah, awal nang diciptaakan, ya nur Nabi Muhammad. Nah, kada pinandu, ada nang lain pinandu, ya nur Muhammad. Nah, itu am kisahnya. Jadi itu kita istimbat, maambil itu supaya kita belajar ini hati-hati. Maka di kampung ni handak instan ya kah? Indah banar pada ilmu wali itu jarang diambil. Bujur aja itu ilmu wali, tapi kan harus berguru. Gurunya pulang harus menguasai. Heeh. Ini kemana bukahnya? Itu pandiran-pandiran itu pian menyatu tarus ke awak. Coba itihi. Awak tu, munnya pian mengaji masalah amal makrifat, nang mengenal diri, nya ka awak semunyaan tu. Tuhan ka awak jua, Nabi ka awak jua. Ini, ayo. Ada nang kita di sini kan amalnya Rasulullah nang kita kaji. Kan? Ini untungnya sampai jua kalo tah bagamat ai ya kah, jalan ilmu pang harus lawas masa kan kaya itu. Ada nang kisah sampai sebulan mengaji tamat, baibadah tamat, sakahandak ai gawi itu lah urang putus asa nang kaya itu. Jadi bari makan ni, bari makan haja inya. Lapar aku ja. Ngalih ai leh. Nya alasannya pian ada aja. Kada ka situ ja nya bukah pulang. Nah, kawa ai leh. Ini kita teruskan kitab ini supaya syukur tadi. Apalagi jar? Syahdan. Syahdan. Nah, Syahdan ini baalih pembicaraan tapi masih syukur jua. Nah, kaya itu. Hakikat syukur itu. Nah, ini kita belajar hakikat syukur. Nah, lah. Apa sidin berhimpun tiga perkara. Nah, mengetahui udah kita belajar kan. Pertama, jar sidin, ilmu yang engkau ketahui, yakni lah, nah, ilmu tadi, engkau ketahui, jar sidin, bahwasanya segala nikmat itu daripada Allah Ta'ala, tiada daripada nang lain. Paham? Nah, itu berarti mengaji kalo tah. Mengaji. Amun kada mengaji, ya kada tahu. Laki membari duit dasar rasa laki. Toko, ya kah? Ya kah? Ditunggui rasa toko. Nah, jadi urang bahari batuhan toko. Nah, ini sifat 20 itu main tarus. Bahuma. Diku dipupuk ya. Kaya nang pupuk. Kan gitu lah. Nah, jadi ini semunyaan ini, iya kah? Han, manunjukakan. An kita itu, yaitu dengan ilmu. Kan mun kada beilmu, kada kawa kalu memasang. Nah, ini untungnya kita nih nah belajar, untungnya lah. Lalu jar sidin nang pertama, kita harus meyakini, nah, kaya itu tuh pulang. Kan belajar, lalu meyakini bahwa semunyaan nikmat ini minallah, kadada nang lain. Nah, harus kaya itu tuh. Harus kaya itu ai. Nah, ini ya kah, nang awaluddin ma'rifatullah tuh, ya ini nang kita kaji sudah semalam. Nah, ini adabnya banar ai lagi, ya kah? Am kada gampangan kalo dah. Lalu nikmat semunyaan ini itu kita yakini dengan sebab belajar tadi, lalu dapat yakin bahwa semunyaan nikmat minallah. Nah, di semalam Bapak, la ilaha illallah, ada kan semalam di dalam itu, ya kan? Apa, kullu ni'matin fa minallah. Ya kan? Kaya itu kalu semalam, la ilaha illallah, la muharrik bihaqqin illallah. La ilaha illallah, kullu ni'matin bihaqqin illallah. Kaya itu semalam tambahan-tambahan itu di dalam kitab sifat 20. La muharrik, ya Allah, tiada ada yang bergerak. Oh, melainkan hanya Allah yang menggerakkan. Tapi itu andakannya di sini, munnya di luar jangan. Bingung kena urang. Nah, itu dah. Han, ilmu yakin ini bahwa, nah, itu ngarannya makrifah. Nah, mudahan kita dapat ini. Amin. Allahumma amin. Untung kalo tah. Nah, ini jar sidin supaya kita tahu nih, Hakikat syukur nih. Apa, mengerjakan syukur. Jar sidin ni nah, nang pertama dulu ilmu, mengaji. Mun kada mengaji, kaya apa syukur? Kada kawa kalo. Nah, lalu jar sidin, engkau ketahui, nah, bahwasanya segala nikmat itu daripada Allah Ta'ala, tiada daripada nang lain. Itikat kalo nih. Itikat ini. Iya, nang rajin betulis, "Haza min fadli Rabbi." Jadi tu supaya keingatan banar aja. Ya kah? "Kullu ni'matin fa minallah." Ada rajin di rumah-rumah, itu sunat jadi tulis. Heeh. Nah, itu. "Haza min fadli Rabbi," ya adalah. Iya, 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 itu lah. "Kullu ni'matin fa minallah," ya itu Al-Quran tuh. Ada itu. Supaya kita ingat bahwa semunyaan tadi nikmat daripada Allah. Ya, nang adabnya lalu kita belajar, laki memberi kita duit, misalnya bini nih, mensyukur, terima kasih. Mengucapakan terima kasih itu udah mensyukuri Allah, tapi di hati Allah. Nah, ini lupa lawan Tuhan, ingat lawan, "Oh, lakiku nang baru kesukaan banar nah buritku." Wah. Nah, susuku. Ada urang ucapakan, "Alhamdulillah, terima kasih, lakiku ai." Jangan, "Terima kasih, ya Allah." Nah, dapat pulang lah dah. Bagus aja pang munnya inya paham. Munnya urang mendangar gin apa, bingung. Eh, betuhan laki kah urang tu jar. Han, ya kalo. Han, jadi zahir harus dibedakan, batin dibedakan. Artinya batin itu tadi pakaian dalam, zahir pakaian luar. Cukup kita itu tadi bersyukur kepada Allah, mengucapakan terima kasih kepada si laki. Cukup sudah. Nah, kaya itu. Han, belajar. Tapi di dalam hati nikmat nang ini, Allah, kada boleh nang lain. Sebab nang lain la haula wala. Itu tuh jadi main tarus itu. Nah, beputar tuh. Bagamatai kita baingatan lah. Munnya rancak kaya ini nah belajar taingat banar ya kalo. Bulikan luput pulang. Gitu kaya itu am kita nih. Barang ai. Mudahan Allah Ta'ala maampuni lagi ya lah. Itu am kita nih. Nah, ngaran urang awam ngarannya lah. Banyak kada ingatnya, kada ingatnya ya kalo. Rahat belajaran ingat banar nah. Tuntung belajar kada ingat lagi. Nggih. Rasa nang lain tarus tadi pang. Itu pang hijab. Dinding. Hijabuka an nafsika. Rob, ya kah? Hijabuka an rabbika nafsuka, ya kah? Apalagi jar sidin, dan jika engkau lihat datang nikmat itu daripada yang lain, nah, daripada Allah Ta'ala, maka yaitu semata-mata sabab jua, han, ya kah? Dizahirkan oleh Allah Ta'ala padanya. Han, ya kalo? Itah. Han. Laki memberi, itu sabab aja Tuhan nah handak memberi kita. Siapakah kita, ampluk kah, apakah itu, semunyaan harus main pang. Amin. Bahanu guru nang tadahulu kada ingat dijurungi urang, kada berterima kasih, kenapa? Padahal itu langsung Allah, kaya itu dalam hati. Lalu ucapkan terima kasih, jazakallah khair, itu sudah berterima kasih. Ini ngarannya kepada. Tapi ilmu kalo tadi. Nah, ini bisa jua, terima kasih laki. Oh, sayang banar Tuhannya kada deh. Nah, ya kah? Jadi amal batin, amal zahir. Itu main kada-duanya. Tetap. Ya Allah lah, ngalih kalo tuh. Tapi jadi insya Allah kita tuh bila rancak kaya ini, insya Allah ingat tarus, ingat tarus, ya lah. Nah, untung lah. Untung lah. Nah, sebab, ya, kalau itu tuh menjadi sebab banar aja dizahirkan oleh Ta'ala padanya. Nah. Han, jadi samunyaan tu sabab. Rezeki tuh, nikmat tuh datang. Nah. Iya, nang urang pinandu sudah kalau kita belajar semalam ya lah. Nang beurut misalnya bepenyakitan deh. Handak bigas tasalahu. Kada nang kawa dah Tuhan pang, ya Allah, ulun tasalahu, ampihakan, coba kan. Heeh. Tatap aja Tuhan ikam basyariat. Tu datangi urutan dah. Mazharku maksudnya di situ aku kena nang menyembuhakan situ dulu. Kan walaupun itu kada memberi bakas, bisa jua kalau tadi kada baik. Kaya ulun ja biraan apa aja terus tarus. Nah, inya kada itu. Aku ja Tuhan. Nah, diuji lah. Diuji, rajin sebuting ubat cukup, ya lah. Soalnya sampai ke dokter, sampai macam-macam, halus terus. Ih, hamba. Ya, Tuhan ya kada ingat. Ya, Allahu Akbar. Hamlai. Nah, ini nah, kita kaji ini tadi nah. Nah. Maka itu semata-mata sebab jua dijahirkan oleh Allah Ta'ala padanya. Han, jadi urang bahari tu ya melihat samunyaan tu hinggan melihat Tuhan jar. Han, itu kaya itu banar aja. Nampak kajahiran Tuhan. Nah, di alam semesta ini ya kisah wujud dah. Han, sudah itu. Tapi jangan dipadahkan Tuhan, kaya itu banar aja nampak. Iya kah, di dalam etikat dah. Kada kawa kada. Kaya itu. Kena nang dikuati kena laisa kamitslihi syai'un tu ya nang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits dah. Ya, itu pulang. Habislah. Anu, sambungannya lagi lah, ada lagi lah. Nang pertama tadi, demikianlah jar sidin, engkau hadirkan. Nah, ya kah amalannya nih, di dalam hatimu pada tiap-tiap kelakuanmu. Han, sifat 20 lah. Han. Nah, jadi amaliyah tu ya tasawuf ini ya adab. Nah, pas kalau sambungannya dah. Tapi bahanu kita tadinding banar ai rajin. Ih, kada ingat. Nang membari itu, nang membari anu ni rasa, ya pang, rasa nang lain kan deh. Padahal di etikat la haula wala kan, kaya itu kalo. Nah, ya Allah lah. Sadang kah? Ya kan, berapa dah? Oh, pas nah. Ya kah, sejam lah, kurang 5 menit. Ya kah, kita mulai tadi. Nah, ada kerasaan lah. Inggan situ ai dulu kita tingkasi dah. Ingatakan kena. Nah, munnya kawa tu ditulis Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, baik. Salawat. Sallallahu ala Muhammad kaya batuntung. Jadi nyaman. Jadi selama jar salawat ada di dalam kitab, itu menjadiakan amal jariah kena. Sudah pang bahari ya kah diwadahakan tentang pengajian dah. Anu, tulis salawat gitu. Sebab kena sudah kita meninggal, itu masih ada tulisannya lagi di kitab tadi. Selama itulah malaikat memintakan rahmat. Nah, berarti deposito ya kah, tabungan. Tabungan. Nah, padahal kita kada baamal lagi. Tapi ada tulisan salawat tadi di kitab, bakas belajaran itu, di situlah, oh, malaikat memintakan rahmat. Padahal surang sudah meninggal. Nah, ini hebatnya salawat. Nah, jadi tulis itu. Nah, jadi insya Allah minggu akan datang kita peraihkan situ dulu lah. Wallahu a'lam bishawab. Nah, ulun ampun maaf minta ridha minta. Mudah-mudahan berkat kita hadir majelis yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa dua ibu bapak kita dan keluarga kita. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia kita, akhirat kita. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita, mensehatkan badan kita, meluaskan rezeki kita yang halal. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan kita dalam mati keadaan beriman nang sempurna. Amin. Allahumma amin. Bidzalika ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.